Matam sangna wari lirudraba tungda ngasi amuk Akbar amasung Birbalgi oiba wari matek amatang mayamda liduna tahanjage. Nongma ningtaw Akbar amasung Birbal Agra sahargi miyam tinba mafam amada mafam adugi phibam yengsinba oina laklami. Makhoina kaithian yoksilakpada mafam aduda tilamliba miyamsing adubu ubada ningtaw Akbar yamna haraurami. Adudagi mahakna Birbal hairi. Birbal harau kumai matam oibanara mafam asida tilliba miyam asi onthoknasu yamkhre. Agra sahara sida leiriba miyam pumba mafam asida leiraboina ningi. Birbal na khumi hoi ningthau nanaisu adumma khanjaramlibani. Kumai haraugi matam haibasidi ina khunba lairaba amata chitha nanthadana kaithen kanrakliba maktani. Ningthau Akbarna hoi chummi Birbal asumna makhoi anina wari sanaduna laklingai tanja aduda nakalamada miyam tinba makhoina thengnaki. Adudagi makhoi anina changchinduna yengloba matamda athum hau hauduna yonjaba nupa macha ama makokda makhut haptuna kaptuna leirama thengnaki. Birbalna nupa macha aduda hangi kaidaure ibungo karigino nangna kaplibade. Nupa macha aduna khumi aigi ming Ramu kaujai ai thelada athum hau hauduna yonjaba mioi amani. Ngasi aigi pot khudingmak yamna nganna sitkibadagi ahenba pot haunabagidamak awat apa khara leiba chalwaringaida aigi paisa khudingmak mina hubikre. Birbalna makha tana hangi nangna mafam kadaida thamambada paisadu mangkhribano. Nupa machaduna khumi ngaktangi athubada mina khangmoidaba mafamni khanduna aigi pot chai takhainaba sijinnaba nungpaksigi makhada paisa singdu aina thamlambani. Adubu aina pot leiruraga halakpa matamda paisa singdu yengluba matamda leiramdabani. Birbal lamu hairai nangna thubada paisa singdu buduna chatkhraga mafam amada tahaubasu oiramba yaina. Nupaduna mukhumi nati Birbal ibungo paisa sing adu aina mafam sidamak thamjarambani ai karimata kawba leite. Birbalna phare adudi nang ganada chingnei kanana nangi paisa sing adu lorongani haina khale. Wa sitarga ningthau Akbarna sumna mu hairai leiriba miyam sigi maraktagi mahaki paisa adu lawba mioi adu yaurabadi mahaki paisa adu haujingmak mangonda piyu. Karigumba kona paisa adu lawba mi adu khangma taragadi narangi matungina akanba chairak pigani. Ningthauna adumna haijarabasu kana amatana paisa adu lawi haiduna hainarakhide. Makhoi mayam adugi maraktagi nupa amana handuna sumna hairakhi kananabu nungi makhada paisa thamnabage paisa singdu nungna nanbada nung olamlagani. Nupa adugi wadu taraga Birbal nanga ha wakhan tawduna khalaba matungda sumna hairakhi mani mana hariba wafam asi achumbani. Nung asina nanbada paisa sing adu soidana nung onkhiba oiramlagani. Birbalgi wadu targa mafam adu tilamliba mipum khudimak ningthau yauna angakpa haibada oirami. Ningthauna mabukningda sumna khali Birbalna kari lausing pambai sijanaduna mangkhraba paisa sing aduba puthokpanu haibadu aisu amuktang yenglage. Asi khalladuna ningthauna Birbalda sumna hairakhi phare Birbal paisa sing adu nung asina nanbadagi nung onkhraba taragadi haujik magi mangkhraba paisa sing adudi kamdongna phangadoriba. Birbalna khumi iningthau nanai madu phangnaba soidana honajage. Siaraba tungda Birbalna sumna makha tarakhi haujik maral leiraba nung asibu ningthau korungda puba tare aduga mafam asida tiliba mipum khudingmaksu thaudok asigi sakhi oinabagidamak ningthau konungda chatlasi si haraduna makhoi khudingmak ningthau konungda laklami. Ningthau konung yoraga Birbalna ningthaugi sandri oiriba mioi amada yathang piraduna sumna hairakhi nung asi maral leiraba nungni mangkhriba paisa sing adu thoroktriba makhai nung asibu lepa leitana phubadabani. Birbalgi wadu taraga tilamliba miyam adu wa launa noi. Miyam aduna nokpa adu uraga Birbalna yamna sauna sumna hairakhi ningthau yathang makhada mangkhraba paisa adubu phangnangaidamak chathariba thabak asida karem kathainaduna nokliba nakoi khudingmaksu nara leiriba maktani. Maram asina nung asidagi paisa singdu thoroktriba makhai nakhoi khudingmaksu kaisum sangda leigadabani natragana nakhoina khudaga sida ningthauda paisa mayak kun pigadabani. Birbalgi wadu targa miyam adu yamna pakhatnarami. Tanja aduda Birbalna ningthaugi santrida yathang piraduna sumna hairakhi nung asidagi mangkhriba paisa khudingmak adu thoroktriba makhai
ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯕꯟꯗꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯝꯃꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯩꯁꯥ ꯃꯌꯦꯛ 10 ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯣ꯫ ꯕꯤꯔꯕꯜꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯏꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯟꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯊꯨꯝ ꯑꯍꯥꯎ ꯌꯣꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯊꯪꯅꯅ ꯐꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯕꯤꯔꯕꯜ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩ ꯄꯩꯁꯥ ꯃꯌꯦꯛ 10 ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯄꯤꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯕꯤꯔꯕꯜꯅ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯅꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ? ꯕꯤꯔꯕꯜꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯨ ꯂꯨꯛꯊꯅꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯕꯤꯔꯕꯜꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯄꯩꯁꯥ ꯃꯌꯦꯛ 10 ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯔꯥꯃꯨꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯩꯁꯥꯗꯨ ꯂꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯕꯤꯔꯕꯜꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯈꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯕꯤꯔꯕꯜ, ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯩꯁꯥꯗꯨ ꯂꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯕꯤꯔꯕꯜꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯔꯥꯃꯨꯗ ꯄꯩꯁꯥꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯊꯝꯃꯝꯕꯗ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯡ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯝꯕꯗ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅꯅꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡ ꯑꯣꯜꯂꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕꯗꯨ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯆꯤꯡꯅꯖꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯗ ꯁꯥꯈꯤ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯄꯨꯖꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯊꯤꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯗꯟꯗꯤ ꯐꯪꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯤꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯔꯥꯃꯨꯒꯤ ꯄꯣꯠꯐꯝꯒ ꯊꯪꯅꯅ ꯐꯝꯕ ꯑꯆꯥꯔ ꯁꯦꯝꯂꯒ ꯌꯣꯟꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅꯅꯤ ꯐꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯗꯟꯗꯤ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯄꯩꯁా ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯄꯩꯁꯥ ꯃꯌꯦꯛ 10 ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯁꯦꯟꯐꯝ ꯑꯃ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯔꯥꯃꯨꯗꯒꯤ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯨꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯕꯤꯔꯕꯜꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯉꯁꯥꯏ ꯄꯩꯁꯥ ꯃꯌꯦꯛ 10 ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯛꯕꯔꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯪꯂꯤꯕꯁꯤꯅꯤ, ꯕꯤꯔꯕꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯔꯥꯃꯨꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯂꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕꯔꯥ? ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯗꯥꯎ ꯌꯥꯗꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯌꯣꯟꯖꯔꯨꯕ ꯄꯣꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯤꯠꯈꯤꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝꯗꯅ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯥꯕ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯔꯥꯃꯨꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯠꯄ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯐꯩ ꯐꯠꯇꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯟꯊꯗꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯩꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯆꯦꯡꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯔꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯛꯕꯔꯅ ꯕꯤꯔꯕꯜꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯕꯤꯔꯕꯜ, ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯨꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯗꯟꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯄꯤꯅꯤꯡꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨ꯫ ꯕꯤꯔꯕꯜꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯨꯔꯨꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯨꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯥꯕꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯗꯟꯗꯤ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯆꯨꯝꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯗꯣꯛꯆꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯨꯝꯂꯝꯂꯕ ꯊꯣꯛꯂꯒꯗꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯥꯟ ꯀꯣꯛꯄꯤꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯒꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯔꯥꯃꯨꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯨꯔꯤꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯔꯨꯛ 2 ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯔꯥꯃꯨꯗ ꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯛꯕꯔꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯗꯒꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯆꯥꯔ ꯌꯣꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯦꯅꯥ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯑꯅꯥꯕ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯨꯏ꯫ ꯁꯤꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯕꯤꯔꯕꯜꯅ ꯀꯣꯛꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯥꯕ ꯂꯥꯌꯦꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯝꯖꯕ ꯁꯦꯟꯐꯝ ꯈꯔ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟ ꯆꯤꯟꯊꯤ ꯇꯧꯗꯅꯕꯁꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯈꯪꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯄꯩꯁꯥꯗꯨꯅ ꯐꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯛꯕꯔꯅ ꯕꯤꯔꯕꯜꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯕꯤꯔꯕꯜ, ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯪꯅ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯤꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯗꯔꯕꯥꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯛꯕꯔꯅ ꯕꯤꯔꯕꯜꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯕꯤꯔꯕꯜꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫